Di tin nɔ go layv yet. Sɔri, dis is driving. Nɔ de ebul pas. Trafik. Yu nɔ si dɛn pak? Yɛ. Greetings, sir. Ɔfisa, wi ebul pas Abacha Street? It's okay. Thank you. Greetings. So, wi wan go pas Abacha Street, bɔt di ɔfisa sɛf tɛl wi se, i se dɛn chok. Na de wi wan pas fɔ sho una. Bɔt fɔ rayt naw, wi de Goderich Street. Luk lɛk se wi nɔ gɛt lɔk fɔ sho dis Abacha Street yet. Na Goderich Street wi de so. Op se una de si. It's extremely hot right now. Una bia wi if una de yɛri di sawnd ɔf di AC. Wi de Goderich Street. Lɛk a sɛd, na Abacha wi wan go pas. Bɔt una yɛri we a aks di ɔfisa, ɔfisa advays mi se nɔ tray am bikɔs i chok bad bad wan. So wi de Goderich Street. Upper Goderich Street naw. Ayana Salon. Oke. So wi de kam pas Upper East Street. At least lɛ wi si di af pat ɔf Abacha. So na wi de Upper East Street. Wi go dɔŋ. Mek unasɛf si. Na wetin de bifo wi naw una de si. The hustlings and bustlings of life in Sierra Leone. Op se wi nɔ kam stɔk pan wan fɔɛva trafik o. Bɔt jɔs fɔ sho una. Wi de naw bay Upper East Street, Short Street. Wi nɔ no if na rɔng muv wi mek, bɔt mek una si. O, nɔ, if wi go so, wi de go kɔmɔt so. Oke, a si di motoka we de bifo wi dɔn bigin muv. Wi de na trafik. A wan rili sho una Abacha Street, bɔt wi dɔn bigin fil di trafik ɛniwe. So if i dɔn te we yu si ya ɔ we yu pas ya during dɛn hours ya, that's what we see. Yusɛf de si wetin misɛf de si. A tɛl yu se wi de drayv na Salone. Yu si una de si bifo mi naw. De drayv against the cars, de flay, mɔtalman. And they are not bothered o. They are not. Bikɔs usay yu ɛkspɛkt dɛn fɔ waka? The footpath for pedestrians on your right, na de yu si makit dɛn de. So usay yu fil se di pipul dɛn fɔ waka? So na wi ɔl de share di rod. Ɔldo wi de pe ɔltin fɔ mek motoka waka, a nɔ no wetin di pipul dɛn de pe o fɔ mek dɛn waka midul strit. Bɔt usay yu ɛkspɛkt dɛn fɔ waka we yu si aw di makit dɛn de na di rod? Ɛn? If yu de si, dɛn yu de si. Padi, nɔ tray am. Padi, nɔ tray am. So usay di pipul dɛn fɔ waka? Mek am wi ɔl de share di rod. A difficult one, but it is what it is. So wi de kam si smɔl pa, bɔt ɔl ya sɛf na Abacha in kɔzin. Ɔl dɛn say ya na SML. Na ya delivery ɔ pickup na in de bifo wi. Lɛ wi si aw wi go ebul pas na ya. Na in mek da polis advays wi se, di chok, nɔ tray am. So na di af pat, na de wi kam mit ɔp so naw. Aw de, pa o? Yu de si, ɛn? Na af pat ɔf Abacha wi kam so naw. De share di rod. Una de si aw de share di rod. So Abacha stat. Yu de si dɛn we de waka, dɛn nɔ de wach di motoka sɛf. Yu gɛt fɔ gayd yu yon we tru. So wi dɔn rich PZ. Yu si aw PZ chok? Yu si PZ, ɛn? Wilberforce Street on a busy Tuesday afternoon. It's 3:24 local time, Sierra Leone time. 3:24 p.m., 1524. Ɛn wi de ya. So ivin di big strit dɛn lɛk dis, dis na Wilberforce Street, usay pipul go waka? Usay dɛn go waka na ya? Ɛvriwia. Lɛk sɔmbɔdi se, Salone na di nyu siti. Waka bay Siaka Stevens Street. A tink se na wi go pat wit SML. Belgium. Oke. Se lɛ wi go pas Belgium. Mebi sɔm pipul dɛn dɔn te dɛn nɔ si Belgium. So wi stil on Wilberforce Street, going down. De wach di pipul dɛn, ɛ? So dɛn fil se a wan pak. Dis brek we dɛn de brek so, dɛn fil se a pak a wan pak. Ɔl dɛn man dɛn we yu de si so, ɛ? Ɔl dɛn man dɛn we yu de si so de stret an, dɛn fil se yu wan pak. Dɛn dɛn go kriet spes fɔ yu, yu pak. Dɛn yu gi sɔntin we yu kam fɔ kam tek yu motoka. So wi de na di famous Swazi neighborhood. So na di wok dis o. As yu de pas dɔŋ, yu si man dɛn de stret dɛn an. Nɔto fɔ ɛnitin, na fɔ lɛ dɛn pak yu motoka fɔ yu. City Council gɛt ka pak, bɔt a nɔ no wetin de apin wit dɛn ka pak. Yu si, go de wach am o, yu go si bɔku pipul dɛn de stret an. Wi jɔs pas anɔda strit we that's what they do. Wi de bay Wesley Methodist Church naw. De layf. Still there. Leopold Street. Kam naw bay Belgium, we a se Belgium, a fil se, a nɔ no if yu sabi am. Yu si di kɛkɛ. Ayana Salone, live from Freetown, the famous Belgium neighborhood. Connaught Hospital on your right. Yu si mortuary, Connaught Hospital dɛn yon mortuary, to be precise. School of Nursing. Wi kam Waterloo Street naw. Waterloo Street. Actually, lɛk yu se, big Waterloo Street, bikɔs yu gɛt di smɔl wan. Dis na di big wan. A go sho yu di smɔl wan jɔs naw. Dis na di dɔŋ pat. Yu ɔlso gɛt di Upper Waterloo Street, we na in we yu krɔs Siaka Stevens Street, ɛn dɛn na in go ɔp to Pademba Road. Wi de kam naw Siaka Stevens Street. Wi jɔyn Siaka Stevens Street naw. Keke on mi lɛft, keke on mi rayt, keke na pɛpɛ. Luk dɛn nɔmɔ naw. See people waiting for transport. See di bayk dɛn. Wi de Sanders Street. Yɛs, School Crossing. Ɔfisa dɔn taya, san wam. Nɔ izi o. We yu mit ɔp di wan dɛn we dedicated to the job, it's not easy. Nɔmɔ di ɔda wan dɛn pwɛl biznɛs. Yu fil to se na trafik o. Yu si aw di kɛkɛ krɔs we go pak, ɛ? Oke. Wi de kam pas, wi de rich St. John. Wi go sho una di af-af rod dɛn. Oke. A si na ya we wi de ɛnta. Freetown City Council saynbod de, bɔt unfortunately, a nɔ no if di kamɛra kech am. Bɔt dis na Jones Street. Dɛn se no street trading. Defaulters will face the law. Wan tin we a no se bɔku rayt naw, na polis dɛn wit bayk. A nɔ no. A tink dɛn de fɛn dɛn baykman dɛn we de pas usay nɔ fɔ pas. So polis dɛn gɛt bɔku bayk dɛn. Dɔn dɔn Jones Street, wi kam Charles Street. Oke. Man dɛn de waka midul strit. Wi kam bɔs Campbell Street. Ɛn na de wi de kam lɛf una fɔs. Mek a lɛft on Campbell Street. Come on. Kɛkɛ na pɛpɛ, kɔmɔt. A si pipul dɛn dɔn put saynbod. Wi dɔn rich usay wi de go. A want fɔ se tɛnki, tɛnki. una ɔl we fala wi. Ɔl usay wi de go fɔ naw. So una si, a bin rili wan pas Abacha, bɔt unfortunately, a nɔ bin ebul fɔ pas de bikɔs ɔf di polis we advays. A tray fɔ si Crispy Milton, sam tɔk Kiriaba. O, Kiriaba bin de tɔk. Isa Tumbu Yeke. We di polis dɛn we bɔku, way yu nɔ sho dɛn? Lɛf di fɔls infɔmeshɔn dɛn. Una, ɛ? May God help you. That's all I could say to you, Isa Tumbu Yeke. Let God help you, yeah? If yu yɛri di stetmɛnt we a mek, Ayine Gomez se fɔ rich Lumley Street. Ɛn a nɔ go ebul drayv pas de, mebi pas if a de waka. Michael Thomas se if a nɔ de gi lift. Udat egen? A de sad in wan, i nɔ fɔni sɛf. Oke, Patricia Myers. Una ɔl we wach, una tɛnki, tɛnki. Una tɛnki. Ɔlman we tek pat, una tɛnki. Ivin do di AC de ɔn, bɔt Salone. Wɛl, I might go live back, returning. Yu nɔ go no aw a go pas, but let's see. For now, wi go jɔyn una bak leta. Thanks, guys, for watching.